Hello, thlirtute, nu le pa zaum tak, u le nau le ṭhiante u. Ka hming Sangte a nia, Cherubim Mobile Production ṭang. Ka channel-ah hian hetiang interview hi regular deuhin ka ti ngai lo a. Mahse, vawiin niah hianin serious deuh leh hlawkpui tura ka ngaih kan sir a nia, nakinah introduction te pawh kan lo nei ang a. Chuan ka channel hi subscribe lo in la awm a nih chuanin khawngaihin min lo subscribe sak dawn a nia. Tunah hianin kan sir Reverend Lalfakawma kawmna nei nghal ang u. Kan sir hi Professor Reverend Lalfakawma, Synod hnuaia ordained minister a nia. Chuanin pastoral ministry pawh experience a neih ṭeuh tawh a, chu bakah ATC-ah pawh zirtirtu a ni ṭhin a. Tunah hianin UTC, United Theological College, Bangalore, Karnataka-ah zirtirtu History of Christianity Department-a thawk mek a nia. Chuanin hriat thei turah chuanin ngainat a awm em emna leh ngaisan a awm em emna hi a friendly leh a homely bakah hianin amah hi UTC hi one of the most popular and reputed institution theological-ah chuanin South Asia pawh kan ti thei hial ang. Library ṭha tak tak leh faculty ṭha tak tak, very competitive a nia. Chumi hmuna thawk thei Mizo professor leh theologian kan nei te hi a lawmawm a, chuvang chuan amah hi viewers te tana hlawkpui tur ngei a rin vanga zaninah hian ka invite a, chuanin amah pawn rem min tih sak avangin ka lawm em em a, a chungah lawmthu ka sawi a ni e. Chuan sir, a bula ṭan nan publications in han ṭan ta ila, lehkhabu ziak te, min theologian leh scholar kan hriatna chu eng nge nih tih chuanin publications hi a ni. Maw, chutah chuan publication hi a nei ṭeuh tawhin ka hria, chungte chu aman a lehkhabu a publish sa tawh te tlem min lo introduce sak se, a lawmawm ang. Sangte, ka lawm e. Nia, publication sawiah chuan ka lehkhabu hmasa ber kha Arunachal kan awm laia ka ziah a ni a. Ni leh thla betute zinga Pathian hnathawh ropui, Wondrous Works of God in Arunachal Pradesh tih kha a ni a. Arunachal mite a bikin Adi hnam chanchin kha ka thlur a, chu mite zinga Pathianin a ropui taka hna thawh dan ziahna kha a ni a. Chu chu Mizo ṭawngin kan ti chhuak a. Pathian zara print nawn ngai khawp khan kohhran mipuiten min hlutsak a, ka lawm tak meuh meuh va. Chumi zawhah chuan Gazing on the Past tih kha, A Study on History and Historiography tih kha ka ziak leh a, chu chu history bik chungchang chhui chianna a ni a, academic a ni a. Chumi dawt leh ka tih chhuah leh chu Mizoram, the Ancient Homeland of Mizo tih kha a ni a. Mizoram hi hei, mi ṭhenkhatina an sawi anga kum 200 emaw, 250 vel emaw chauh la luah anga insawina, chumi rawn dodalna chu a ni a. Mizoram hi chu a thupui aṭang khan a hriat a. Mizoram hi hmanlai aṭanga Mizote khawpui a ni. Hman hma khawsang aṭanga kan khawpui a ni tih kha, kha lehkhabuin a ṭan chhan kha a ni a. Chu chu Mizo chanchin, Mizo history ziahnaah chuan thlir dan thar te pawh kan ti thei ang a. Indigenous perspective, a ram mite thlirna aṭanga ziah a ni a. Chuan academic lehkhabu ka ziah lehah chuan The Theology and History of Ecumenical Movement, A Post-Colonial Reading tih kha a ni a. Post-colonial thlirna aṭanga ecumenical movement chungchang ziahna kha a ni a. Khang kha lehkhabu keimah bikina ka han sual chhuah pali te chu an ni a. Pathian khawngaihnain editor han nihna te chu ka nei ve nual mai a. Kuminah hmanni lawkah khan, October thla khan, Zofate Khawthlir tih lehkhabu Bangalore Mizo Presbyterian Kohhranin kan ti chhuak a, chumi ah chuan chief editor ka ni a. Khatiang anga editor han nihna erawh kha chu ka nei nual a, khang chu sawi ngai lo tur a ngai ila. Paper present hi India ram hmun hrang hrangah leh khawvel hmun dangah te Pathian khawngaihnain paper presentation neiin, chutiang chuan ka lo kal ve tawh bawk a ni. A lawmawm e, sir. Chutah chuanin ka rilru thil pakhat a rawn lang a awm zuai a, Long History of the Mizo, and chuan a ram mi lo te thlir dan leh keimahni ram mi thlir dan, indigenous perspective kha i rawn sawi a, kha kha a interesting khawpin ka hria. A ram mi, kan ram mi lo ten engtin nge min thlir leh keimahnin engtin nge kan in define tih kha i duh leh tunah khan i sawi thei ang a, duh leh nakina sawi tur pawn i dah thei ta ang a. A last lamah hian question dang hi ka rawn ziah sa awm a, hei hian a cover zo a nih chuanin i rawn siam tho ang a, i rawn ti ang a, chu chu tunah i chhang duh em nge nakinah? Aw, awle. Kan lo chhang nghal lo lo ang e. Aw, awle. Nakinah chuan zawhna dang te pawh min zawt duh mai thei a. Chu laiah chuan i han sawi hmang a, ka hriatthiam danah chuan Mizo te kan nihna leh Mizo te Mizorama kan awm dan, kan dinhmun tih te pawh kha, pawn lam mite thlirna leh keimahni na kan inhriatna kha kha engtin nge i hmuh tih kha min zawhna niin kan hria a. Chutah chuan hei keini Mizo te hi hnam naupang niin kan insawi ṭhin a, Mizoram kan luahna pawh kum 200 vel chauh niin kan insawi reng a. Chu chu kei ka hmuh danah chuan a dik lo ka ti a. Mizo te hi hnam naupang kan ni lo va, hnam chanchin, history pawh hi thui tak kan lo nei tawh a ni. Amaherawhchu, chu chu nichina i rawn sawi lai taka kha pawn lam mite thlirna, outsider perspective tih laia kha pawn lam mite na ni a min hriatna kha, khami an ziah chhuah kha kan lo rin rei avang khan chanchin mumal nei lo angin kan lo inchhuah mai mai a. Keimahni ina hmanlai aṭanga kan pi pute thawnthu, folk tale, folklore, myth khang ho zawng zawng kalsan khan, khang ho zawng zawng kha ngai pawimawh lovin ngaihthahin lo awm tho mah se, ngaihthahin min awp bettute, colonizer hovina chanchin min pek a kha kan lo ring nasa lutuk a, kan lo chhiar nasa lutuk a, indem thei pawh a ni lo vang a. Chuvang chuan hnam naupang leh mahni lawka Mizoram a lo lut angin kan inngai kha a ni mai a. Chutah chuan kan zir a, ka hmuh chhuah chuan khami pawn lam aṭanga min rawn thlirnaah chuan hnam naupang, hnam kawlh, hnam mawl, midangte pawh ngai thei lo, khatiang anga khan min ngai mah se, chung ang chu kan nih dan a ni vek lo. Pathianin Mizote hi hmanlai aṭang tawhin min siam a. Aw, Pathianin a hnam a din tirh khan, khawvela hnam a din tirh khan, Mizote min thlahtu hi chu a awm ve ngei ang tih hi ka rin dan a ni a. Tin, he Mizoram chhungah pawh hian, nia, Bible-a kan hmuh dan chuan Eden huan aṭanga pem chhuak kan han nia. Science-in an sawi dan chuan Africa ram aṭanga khawvel mi zawng zawng hi pem darh kha kan lo ni ta a ni. Tikhan kan pem, kan pem a. A tir te ah te chuan Mizoramah chuan awm bik lo ve. Midang te pawh, hei Western countries kan tih te, khawthlang ram leh khawchhak ho zawng zawng pawh a tir te ah chuan an awm bik lo va. Africa aṭang a ni emaw, Eden huan kha khawiah pawh lo awm pawh ni ta sela. Khami aṭanga hetia pem chhuak vek kan nia, pem kual, pem kual kan ni a. Nomadic nature nei vek kan ni a. Chuta aṭanga kan pem kual, kan pem kualna khan Mizoram kan luhna hi a rei tawh hle a ni. Hma khawsanga aṭangin Mizoramah hian kan lo awm tawh a. Hnam upa tak, hnam ropui tak nei, civilization ropui tak neiin Pathianin min siam a ni tih hi, hemi ram leh hnam hmangaihna rilru aṭangin nationalistic perspective aṭanga ka thlir hian chu chu ka hmuh dan a ni. A lawmawm khawp mai, confident boost-na leh nationality zawngah pawh kha kha Mizo ten hriat ngei ngei chiin ka ngai a, a lawmawm khawp mai. Chuanin zawhna ah hianin han kal chhunzawm zel ta ila, history professor i ni bawk a, chuvang chuan nangma history te pawh inzawt ila, a ṭha awm a. Engtin leh engtik aṭangin nge history ah rawn tui chho i nia tih hi min han hrilh thei ang em? Awle, ka lawm e. Nia, history han tih khan chanchin ziahna emaw chhuina tihna emaw kha a ni mai a. Ni e, kan tleirawl chhoh tir lai aṭang te, college kan han kal chhoh lai aṭang te pawhin, keima tuina hi chu a lo awm ve tawh tih ka inhre thei a. Chuti lai chuan keima tuina tak tak lo insiam a hi chu pastor kan han ni a. Arunachal-ah, Boleng Pastor Bial-ah, Arunachal and Assam Mission Field West-ah, Synod-in min han tir a, Pathian khawngaihna in kum 5 kan zu awm a. Chutah chuan nichina tir te ka sawi ang khan, Pathian rawng kan zu bawlnaah khan a ram mite chanchin chhinchhiah a ziah ka chakna khan, keimah khan min nawrna em em mai a ni. Tah chuan ka ziak, ka ziak a, nitina ka thil tawn kha ka ziak ṭhin a, min fuihtute pawh an awm a. Khang khan keimah chakna nasa tak min pe a. Tah chuan a ram mite chanchin te, an rama Kristianna lo luh dan te, chumi hmuna Mizo ten hna kan zu thawh dan, chanchin ṭha kan zu hrilh dan a te, Tin, kan zu awm ve laia kohhran leh Kristianna hma sawn dan te, khang zawng zawng khami chanchin a kha ka tuipui em em mai ni. Chu chauh ni lovin, a ram mite khanin ramhuai kha an tuipui ti hial ti mai ila mawi lo lam ni lovang a. Engkimah khan natna lo awm se ramhuai khan puh zel a ni. Khang ang zawng zawngah khan a khawtlang khan enge an rin, enge an khawtlang awm dan tih kha zir chian chakna khan ka khat a. Chumi ka zu zir chianna, khami ka zu awm a, chanchin ziahna, chanchin chhuina leh ziahna ina tuina min pek nasat avangin, nichina ka sawi leh ka lehkhabu hmasa ber a pawh kha, Ni leh Thla Betute zinga Pathian hnathawh ropui tih pawh kha lo piang a ni a. Hman aṭanga lo awm chho tawh a kha, Arunachal-a kan zu awm khan Pathianin keimahah chuan a tipung zual tiin ka sawi thei ang. Chu chu kum 2006 aṭanga 2011 inkar kha a ni. A lawmawm lutuk e, nakinah experience te pawh kha ngaihthlak a nawm hmel ka tia, mahse hun hian min daih se chu, hun hian min daih lo mai thei a ti ila a rei lutuk hianin i attention hi a divert thei a, chuvang chuanin question-ah hian ka stick rih ang a, tun riah chuan chuanin zawhna pahnihna i kan han kal leh mai ang a. I tikhanin history-ah te khan i rawn tui chho a, i pursue tur khanin, theology i zir hma lo ni ta se, tuna ka question hi maw. Chu chu theology-a, BD ang te pawh khanin i specific subject te kha la awm lo ta ni. Masters te a hranpain i rawn zir chho a, chuanin thesis te PhD te kha i rawn zo ngei ta, lawmawm em em a. Khami i zir hma leh i zir hnuah hian enge danglamna awm a, thil i hmuh chhuah awm tak? A lawmawm e. Zir hma leh zir hnu danglamna tih kha keimah chuan awm nasa khawp mai a. Pathian zarah nia hei BD te, MD, MTh, DTh te kan han zir khan. A hma khan chuanin hei Mizo te hnam lian tak, hlawm khat ṭha tak, homogeneous community kan lo ni ta a. Kan chak a ni. Chu chu kan vela hei hnam chak lo zawk lo awm te, minority group i ti mai la. Khang ang chi a kan thlir dan kha hei kan zu chhuk thlir. Keimahni kha ṭha, midang zawng hi chu ṭha lo ang hian kan hmu vek mai ni, ti mai maw? Khalai khan, i kohhran ang pawn a nia, khawtlang ang zawng pawn a ni ang a. Khang zawng zawngah khan, a hma a ka lo thlir danah khan chuan, hemi a khawtlangah te pawh a hruaitu te, an pawimawh dan te leh hma an lo lak tawh te, khang ang chi a kha kan lo tuipui em em mai ṭhin a, kohhranah te pawh a lo ni a, keini te pawh Pathian zar pastor kan lo ni a, pastor te kohhrana kan pawimawh zia kha, mahni leh mahni kan inngai pawimawh hlur mai ni maw, khalai mahni indah pawimawhna kha mi thlirna khan min kaihruai thui khawpin ka hria a. Amaherawhchu Pathian khawngaihna zarah ti hian kan han zir chho va, hmun hrang hranga exposure te kan han nei chho va. Thil hrang hrang kan han zir khan, tunah hian chuan khang anga ka lo thlir dan a kha min sawhsawn sak nasa a ni, zirna hian ti ila. Tunah chuan khang ang he laia a hruaitute leh khang khan pawimawh lutuk a. Khami rual khan anmahni kha lungpui pawh lungtein a kamki loh chuan a awm thei lo tih lai taka kha, khami a lungte a kha a pawimawhna kha ka hmu thiam ve tain ka inhria a ni chu lai chu. Chu lai chu hei, history from below tih kha a lo ni ta a ni. Zirna chuan subaltern perspective te kan lo ti a. Helai mi hnuai hnung zawk te thlirna aṭanga thlir thiam emaw, daikil kara mi tena, Mizoin a kan hriat danah chuan mi in hnuai luah daikil kara mi te, tuikhur veng vel mi tena kohhrana an rawn lam a, kohhrana inkhawm zawng zawng an rawn chhiar kim a, kha mite pawimawh zia a kha tunah chuan ka hmu thiam ve tain kan hria a. Chu laia chu zir hma leh zir hnua keima danglamna chu a ni a. Khang mite tak te te kan han tih te, khawtlangah pawh nia, kohhranah pawh nia, kha miten khanin kan kohhran a hi, kan khawtlang a hi nasa takin a hmasawn nan leh a ṭhan nan hian an lo thaw a ni. Tun hma a ziah lan a awm ngai lo a kha, tun hma a sawi lan a awm ngai lo a kha. Kha mite hlutna kha tunah chuan ka hre chiang tawhin ka hria. Chuvang chuan, a zirna ṭawngin sawi ta ila, dominant perspective aṭang khan subaltern perspective ah hian ka inlet thui hle mai a. Chhuk thlir ni lovin, hetah a hniam te aṭanga thlirna kha keima hian chuanin khami hmanga kalpui zela kha ka tum tawh khawp mai. A van ṭha ve chu chu, theology ah pawn an sawi fo ṭhin a, engpawh chu ni se kei chuanin chutiang chuanin ka comment tawh lo ang a, a sawi fiah khawpin ka hria. Zawhna pathumna ah kan kal tlang ang a. History of Christianity hi hun hma zelah enge kan mamawh chhan tur awm a i hriat? History of Christianity, Christian chanchin ziahna, kan Christianna chungchang, hemi nakin zela kan mamawhna chhan tur tih lai kha a pawimawh hle mai a, chu lai chu. Tiang hian han sawi ta ila point hnih, point thumin, pakhatna chuan khami History of Christianity, Christian te chanchin ziahna tel lo khan chuan, Christianna hi zung nei lo ang a ni ta a ni, rootless a ni ta a ni. A chhan chu, Pathianin hmanlai aṭangin Mizo te Christian kan nih hma pawhin Christian ni turin min lo buatsaih a. Pathianin min buatsaihna kawng kha sawi dawn ila sawi tur tam tak a awm a. Pu Darphawka hnenah chuan Pathianin mumangah inlarna a lo pe a. Tah chuan a tu leh fate hnenah pawh missionary te an lo kal anga, mi ngo an lo kal anga, tuipui ral aṭangin an thu lo awi ang che u, a ti ta a. Khang kha Pathianin a Mizo te min buatsaihna. Chumi hma daihin, hei kan thawnthu ah te pawh, Liando te unau chungchangah pawh, Liando leh Tuaisiala te an rethei em em mai a. An tan chuan khawvel kha a hrehawm a ni. Amaherawhchu, Tuaisiala hrehawm ti taka awm kha Liandoan engtin nge hnem kan tih chuan, chunga Pathianin bawkkhupin min thlir a, zangkhua a la bungbuang a ti ni maw? Chunga Pathianin bawkkhupin min rawn thlir a ni. Chunga Pathian, tuna Pathian kan biak hian, keini Mizo te kha min duhsak a, hnam dang te a duhsak ang thoin, Mizo te bik kha ka ti lo ta. Kan zavaiin, midang te duhsak ang bawkin Mizo te pawh min duhsak a, mi hnuaihnung te pawh kha, Lalṭhutthleng a ropui taka ṭhu a ti mai lo khan, chunga Pathian chuan bawkkhupin kan harsatna kha min rawn hmuhpui a, zangkhua hi a la bungbu dawn a ni. Khang zawng zawngah khan, Mizo te nunah pawh khan, an nitin nunah pawh khan, Pathian inpuanna hi chu a lo awm tawh a ni. Pathian hi chu an lo hria, an lo hria a ni. Khang zawng zawng aṭanga kan sawi sei ta deuh duah a. Khang zawng zawng aṭanga missionary te Pathianin rawn tir a, Christian kan lo nih tak dan te. Christian kan lo nih tak danah pawh missionary te kha chu an tam lo kan hria a. Welsh missionary te, Baptist missionary te, khang kha an tam lo a ni. Mizorama an awm chhung pawh khan. Mizoram chhung hi an dap zo lo nasa a, station-ah, Aizawl vel aṭangin an ti a, an zin chhuak zeuh zeuh kha ni mai a. Mizoram pum Christian a kum 50 vel chhung Christian ni tur khan an ni tan tih ngaihna a awm lo. Chutah pawh Pathian khanin harhna hmangin nasa takin Mizo te kha min ti harh a. Tichuan kan thinlungah thu a lo sawi a. Tiang chuan Christian kha kan lo ni ta a ni. Khami Christian kan lo nih dan zawng zawng a te pawh kha, History of Christianity, khami kan chanchina kha a awm loh chuan, kan chhinchhiah loh chuan, china kan sawi khan zung nei lo mai kha a lo ni dawn a. Chuvang chuan khang kan chanchin zawng zawng, chumi hnuah Christian, excuse me, Christian kan nih hnu pawha kan chanchin lo ni chho zel leh hma kan lo sawn chhoh zel dan, kohhran ropui tak kan lo din dan te, missionary, evangelist, evangelist teacher, ram chhungah leh ram pawnah khawvel ram zau zawk thlenga kan intirh chhuah dan zawng zawng kha, khang hoa kha kan chhinchhiah a, kan hriat a, kan chhinchhiah a, kan dah ṭhat kha a ngai a ni. Chumi kan dah ṭhat chuan nakin zela kan tu leh faten tuna kan chanchina kha an lo chhawr dawn a ni. Kha aṭang khan zir tur an lo nei dawn a ni maw? Kha kha pakhatna ni ta sela. A pahnih lehna chuan History of Christianity, Christianna chanchin tuna awm meka hi nakin zela mi tena an la mamawh chhan tura chu ti ta ila. Chanchin ropui tak kan neih karah khan tihsual kan lo nei ve thei a ni. Hei Bible pawh hi han en ila, a bikin Thuthlung Hluiah chuan Lal Davida te, Lal Saula te, an tihsual hi Pathian thu hian a zep pui lo reng reng a ni. Enga tinge a zep pui lo kan tih chuan, a hnu zela mite keini thleng pawhin an tihsual aṭanga kan lo inzirna turin a ni maw, kan tihsual ve lohna turin. Chutiang chiah chuan tuna History of Christianity nakin zela miten an la mamawhna turah chuan kan tihsual te, kan lo tih dik loh palh tawh te, khang zawng zawng siam ṭhatna atan khan nakin a mite hian an la mamawh dawn a ni. Chungah chuan tih dik loh kha chu lo tam ang a, tunlai zirna hmangah chuan kan mingo ho tena sorkar leh missionary te hmanga min lo awp behna te, kan hnam tihphung, kan hnam dan, kan culture tam tak min lo, a ṭhenah chuan a ṭha zawnga min siam remsak a awm ngei a ni. Chutih rualin kan culture tam tak kan chhunzawm theih tak loh Christian kan nih vangin khangte pawh kha a lo awm a ni. Min awp bettu colonizer tena kan culture an lo tihchhiat i ti ve mai ang maw? Khalai kha a zirna ṭawngin colonial legacy a kha a la awm ve a, tun thlenga keimahni a la awm reng a kha. Tin, Christian kan han nih hian kan innghahna Juda pa tena an lo tih ṭhin ang khanin mipa leh hmeichhe thliarna hianin tun thleng pawh hianin kan lo fihlim lo khawp mai a ni. Gender exclusion ti ta mai la. Hmeichhia ten nasa takin hna an thawk a, kohhrana engkim a kul a tain an ṭangkai em em a. Hmeichhe tel loin Mizo kohhran hi a nung zo lovang ti la ka sawi sual lovang. Hmeichhe contribution hi a pui lutuk a ni. Chutih rualin heta a roreltu sang an rawn thlen dawn chuan kan phal lo zel. Khatiang ang kan tih dik tawk loh ti ta ila ṭhenkhat tan chuan an na mai thei a. Khang ang zawng zawng a kha kan lo tih fuh tawk loh zawng zawng kha hriat chianna ṭha kan neih chuan nakina Christian ṭha zawk a kha min siam dawn a ni. Khang zawng zawng kha miin a tui taka a zir a, a chhut a chhut chuan khami aṭang khan a inzir ang a, tuna hmana Christian te ai khan nakina Christian te chu Mizo Christian ṭha zawk an lo nih theih beiseina kha a awm thei a ni maw? Chuan khalai khan han sawi belh zauh ta ila, history kan han tih hian thil kal tawh vawn ṭhatna ni ringawt lova. History chu a ṭhing e tih kha ni ṭhin a ni. A ni lo. Nia, hmanlai ringawt, hmanlai zirna ringawt maw kan tih chuan a ṭhing a ni. Amaherawhchu history kha thil kal tawh vawn ṭhatna ringawt a ni lova. Hmalam hun ṭha zawk kan neih theihna atana zirtirna min petu a ni. Chuvangin history hi a Mizo ṭawng takin a boring lova, a ṭhing lova. History zirna hi chu a nung hlet hlet zawk a ni tih lai kha han sawi tel duh a ni. A lawmawm khawp a, reading leh perspective na china a rawn sawi aṭang khanin zir hma leh zir hnu leh tuna a rawn hman chho zel dan kha thlirtute pawn tlem in han en chuanin a hmuh thei leh hriat theihna awm tih ka beisei a. Chuvang chuanin sawi tam lovin nakinah a number te pawh in duh a, counselling te pawh nakin zela in duh ni pawn number te pawh kan rawn pe thei a. Sir hi a duh, engtik lai pawn amah hi a contact thei a ni, very humble and down to earth na china ka sawi ang khanin. Maw, tuna a theology rawn sawiah pawh khanin mi induh lo, mi inti thei lo tih kha theology from below, history from below, a hnuai lam aṭang tih a nih vang khanin ṭanpui ngai te kha engtik lai pawn a ṭanpui thei reng a ni tih kha an sawi leh lawk ni se. Question palina atanin hei hi kan sawi, kan zawt leh ang a. Pastoral ministry ah pawh hian eng emaw chen chu i lo luh chilh tawh, hei teaching i lo luh hma hianin. Chuanin nu leh pa leh na china thlirtute, u leh naute khan lo haw lo se. A ṭha lam lamah khanin lo lak i tum ta ila. Hei mipui zinga thawk rawngbawl kha i ni ta ni. Chutah chuanin i perspective kha pastoral perspective in i en dawn nge, layman perspective a i en dawn nge, i rawn ziak dawn, hei pawh history ang tho chu ni tho ta maw? Mahse khatah khan Mizo mipuite nangman i theology zirna aṭanga i han thlir khanin engtin nge i hmuh kan dinhmun hi? Maw, tunlai leh i experience khami hun lai pawh kha ni se pawi lo a, tunlaiah pawh hian eng nge kan dinhmun hi tih nangma hmuh dan thlarau lam a nih loh chuan khatiang zawng kha chu nangma hriatna ka dah ta. Awle, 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 ka lawm e. Nia, pastor te thlir dan, pastor's perspective nge lay people's perspective aṭangin i rawn thlir zawk dawn i ti ta. Nia, an china ka han sawi ang khan, nia, history from below. Helai a hniam te te aṭanga thlirna kha ka ngaih pawimawh chu nia. Amaherawhchu, khami kha ka kalpui vung leh lutuk chuan, a extreme ve leh thei ta ni. Chuvang chuanin thil reng reng kha balance thiam erawh kha chu ngai ta a. Kan balance lo chiah khan tlem khan kan lo kalna lutuk ve palh thei ta ni. Chuti rual rual chuan khawvel chanchin hrim hrim a eng zawng pawh hian a awpbettute, a thuneitute, kha mite thlir dan ringawt a kha ziah a lo nih char char tawh vang hian, lehlamah chuan mi hnuaihnung zawkte chanchin kan han tih chhuah dawn hian tlema kal fawrpui deuh hi chu ngai. Excuse me. A ngaihna chen a awm a ni. Amaherawhchu, khatia kan han tih khan kan kal nat leh lutuk chuan midang tan harsatna kha lo siam leh thei a. Kha khan khawtlang leh kohhran kha a siam ṭha chuang lo ve thei a ni. A balance kha a ngai vein ka hria a. Chutiang zawng aṭanga han thlir a, Mizo mipuite kan dinhmun ka hmuh ve dan ah chuan, pakhatna chuan Mizote hi hnam taima kan ni, kan ti ang e. Kan ṭawngtu huat thu lova, Mizote hi kan han insawi reng reng hian, kan thatchhe em alawm. Mizo thil tih a nih ve a nih chuan a ṭha lovang. Kan naupang. Khatiang ang chi kha kan insawi duh dan kha a ni tlat mai a. Chu chu a dik lovin ka hria a. Tin, ka sawi thui hmain khami ah khan, hetia kan han insawi ṭhin khan, mi taima kan awm a, mi thatchhia kan lo awm a, Mizo rau rau ah pawh. A hnam anga hetia kan han insawi pawp mai, kan han in generalize hian kan fimkhur a ngaihna chu, hnam thatchhia kan ni tih kha nitin lo sawi ta ila. A ngaithlatu kha mi a tirah chuan 100 vel ni mai thei, kan lo sawi chuan mi sang tam takin kum khat te ral chuan mi sing chuan lo ngaithla ang. Mizo kha hnam thatchhia amaw kan inti ringawt dawn a ni. Chutiang ni lova, hnam taima kan ni kan inti a, mahni kan infuih kha chuan keimahni ah khan taimak tumna te kha a lo awm chho ve dawn a ni, a lo in develop ve dawn a ni. Chu chu a pawimawhin ka hria a. Tin, Pathian khawngaihna zarah thingtlangah te, ramri deuh deuhah te, leh khawpuiah te, leh North East India te, leh India ram zau zawkah te, hetiang anga kan kal hian, Mizo community zinga han awm hian, Mizo te kan taima ni tih ka hmu a. Mizoramah pawh thingtlangah te han kal ila, tak takah te chuan maw, tlangval te, chhungkaw pa ber te, chhungkaw nu ber te, zing an han tho a, khawsik hlar hlar chung pawhin nachhawkna an hmawm a, lo lamah an feh a ni. Aw, kawl an i chhuak chhiarin ti khan an kal a ni. Chuan hei tunah te pawh Bangalore-ah kan awm mek a, UTC-ah kan thawk a. Bangalore-a Mizo community te khu an taima lutuk. Khulaiah khuan nun khawchhuah nan an thawk tak zet zet a ni maw. Heti lai Mizorama kan thawh peih lo ang hi an thawk a ni. Tunah khuan maw. Tin, hemi sawrkar hnathawk an nih chiah loh chuan corporate a thawk te, khung ho zawng zawng a khu. Multinational companies khung ho zawng zawng a thawk khu. An taima lutuk a ni. An thawh chhung a rei lutuk a ni. A ṭhen chu zankhua ten an thawk a, a ṭhen chu nileng ten an thawk a. Mizorama kan hnathawh darkar aia, darkar 2, darkar 3 a rei thawk deuh vek an ni ta a ni. Khang khan khulaiah khuan nun khawchhuah tumin an bei a ni. Khatiang kha Mizo te kan nihna a nia. Chu chu hnam taima kan niin ka hre tlat a ni kei chu. Chuvangin Mizo te hnam thatchhia kan ni tih chu kan ka aṭang hian chhuak lo se, kei chuan ka duh a, kan taima a ni. Chuan a dawt lehah chuan Mizo mipuite hi kan vanneih em em na chu Mizo khawtlang ang te pawh sawi ta ila, kan India ram state hmun dang anga chi inthliarna awm ve lo ta a ni. Caste a kha kan awm lo, casteless society kan lo ni ta a. Hnam, chi inthliarna awm lo. Chuvang chuan mi reng reng a hi kan intluk tlang ta vek mai kha kha a lo nuam em em mai ni, Mizo nih kha a nuam a ni. Piantir aṭanga hniam nghal ngawih ngawih, piantir aṭanga sang nghal ngawih ngawih kha kan awm lo ta a. Mizoramah chuan sang tur chuan taimak fal bik te lo ngai a, tlawmngaih fal bik te lo ngai a. Hmanlai chuan tlangval tlawmngai chu nopui te an han dawm tir a, khang kha an chawimawina a nia. Khatiang chiah khan tunah pawh Kristiannaah pawh kan khawtlang nunah pawh taima fal te, mi tlawmngai fal te, mi ṭanpui peih fal te, lehkha zir peih te, khatiang ang chi kha hetah hnam hnuaihnung an awm lo vang khan a tua pawh kha lo ni se, He lai an rawn thlen khan chuan kan inchawimawi leh vek mai a. Kha lai kha a lo nuam em em, sang bik, hniam bik kan la awm lo kha maw. Chuvang chuan thleng sang tur chuan Brahmin i nih a ngai lo. Mizo i nih chuan thleng sang tur chuan i inpekna kha a tawk a ni. Chu chu kan vanneihna a ni maw. Mizo Kristian te kan vanneihna a ni. Chuan hei Mizo hi chu kan hriat tlan ang theuhin mi lungleng hnam kan nia, zai ngaina, kei pawh hi zing thawh tir aṭanga zai Pathian fakna hla inawi reng ṭhin ka ni ta a ni. Tiang deuh vek kha kan lo ni a, zai ngaina kan nia, kan zai a, kan leng khawm a. Heng lai Mizorama ngat phei chuan inkhawm te lo tam a, kan zai nasa em em mai ni. Kan leng khawm a, hei hian min ti pumkhat a ni. Chu chu kan chakna niin ka hria a. Kan zai ho na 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 chuan kan lo inpawh a, kan lo inpumkhat a, kan chakna a ni. Chuvang chuan Kristianna pawh hian Mizo Kristian te hi kan chak a ni tih kha kan sawi tel ve leh duh a. Chuan chumi dawt leh chuan Mizo te ka hmuh dan kha min zawt bawk a. Inpui tawn ṭhin kan ni tih lai kha support system kan nei ṭha tih kha kan sawi duh a. Hei, tunah hian phaiah Pathian khawngaihna in Bangalore khawn kum 8 kan awm ve ta a. Kan fate, an ṭhiante, hnam dang ṭhiante kan inah te an rawn leng lut ve ṭhin a ni. Tin, an ṭhiante hi hriatpui ve zel ka duh vang hian an ṭhiante, an family, an chhungkaw awm dan te hi ka lo zawt ve keuh keuh ṭhin a, tin, kan fate aṭang pawhin tam tak ka hriat belh a. Chutah chuan anni chuan anmahni ina khatia nun khawchhuah tuma an beih ah khan an nu leh pa leh an unau tak tak te nih loh chuan puitu a kha, support system a kha an nei ṭha ve tlat lo a ni. Kan fate an ṭhian pakhat kha lo beidawng ngawih ngawih ta sela, chhungte aṭanga ṭanpuina hmuh loh chuan midang aṭang chuan tih ngaihna awm tawh lo. Mizo te erawh chu kan vannei em em mai a ni. Sunday school-ah ṭhian ṭha tak tak kan lo nei a. Sunday school kal ngai lo pawhin maw, Mizo a nih hrim hrim a, kan lo inpui ṭha em em mai a ni. Mi kan mang an pawn pastor te kan la awm a, Sunday school zirtirtu te kan la awm a. Mizo nih vang hrim hrim a va pui duh kan awm a. Tah chuan YMA hruaitu te, puitu te kan la awm a. Local council, village council tih thleng khan puitu tur kha kan lo innei ṭha em em mai a. Kan support system hi a chak avang hian Mizo tan hian chuanin nung khawchhuak tur hianin ṭang vak lutuk lo pawh hian, a bik te Mizorama ngat phei chuan heti kan han awm ve mai hianin kan nung khawchhuak a ni, kan survive a ni. Chulai chu kan vanneihna niin ka hria a. A tawp berah chuan Mizo te hi kan fei kan ti ang a, Kristianna pawh kan fei a ni tih lai kha sawi a ṭulin ka hria a. Hei kan Mizo chanchin kan thlir pawhin kan khawtlangah hian harsatna tam tak a lo awm ve a ni. Ṭam te pawh kan lo tuar tlang ṭhin a. Mizo chanchin a lar em em chu kum 1966 aṭangin rambuai kan tia, Mizo kan zalenna atana thapui kan thawh ṭanna maw, khami a kha rambuai. Khang zawng zawng khan kan Kristianna hi a tichhe zo lo a ni. Khang zawng zawng khan kan hnam nun hi a tichhe zo lo ni mai lovin, khang zawng zawng hian kan hnam nuna kan ṭanrualna te, kan Kristianna te kha a tichak sauh niin ka hmu a. Chuvang chuan Pathian zarah Mizo Kristian te hi kan fei a ni tih kha. Hei tuna India hmarchhak dinhmun kan en chuan Nagaland State, Assam-ah phei chuan an nasa lutuk ta a. Arunachal ang chi te. Khang angah khan Meghalaya thleng pawhin BJP MLA awm lohna hi awm tawh mang lo a ni. Assam-ah te phei chuanin sawrkarna chang an lo ni ta a. Arunachal angah te pawh. Khang ang zawng zawngah khan tunah hian BJP ina kulhpui an la tihchhiat loh awm chhun chu Mizoram hi ni ta a ni. He kan tlangram mawi tak Mizoram hi kulhpui an la tihchhiat loh awm chhun. Phai aṭanga an rawn thlir chho a, he tlangram kan kulh nghet tak mai min rawn sut chhiat sak kha an lak hun hi an thlir ran mai ni. Kha lai kha. Tah chuan tam tak hi chuanin hlauhna nen hian kan thlir lutuk deuh niin ka hria chutah pawh chuan. Tah chuan kha kha lo awm, nakinah kum 10 hnuah, 15 hnuah eng nge lo thleng dawn chu kan hre lo a. Kha laiah pawh khan engti tiin emaw politics thilah BJP hi he kan tlangramah hian engemaw chen MLA te neiin lo awm ve pawh ni ila, pawh lo ni ta sela. A mipuite chu keimahni vek alawm. Maw, kan MLA tur chu tunge? Assamese pa ni lo. Mizo Christian kha MLA a ni dawn a ni. Maw, Minister, Chief Minister, Mizo Christian a ni dawn a ni. Chuvangin tunlai kan Mizoramina kan issue keimahni a heti lai hnaia kan han face hnai angah chuan khang kha a lo ni a. Chung pawh chu lo thleng pawh ni ta sela, Mizo Christian te hi chu Pathian zar kan fei avangin kan tan hian a hlawm leh chuang lo ang tih kha ka ngaihdan a ni tlat a ni. Chhan chu Pathian hian min awmpui, min ti chak zel tlat a ni. Aw, chu a ngaihnawm khawp mai. I confidence min pe a, bula awm hi nuam ringawt a ni. Very positive approach to life maw ti ila a sawi thei, a ti thei ang. Hei ka ngaihthlak aṭang khan min hmuh dan te, nachina rawn sawi dan aṭang savage tih ang zawng, hidden tih te, English ṭawng an hman te kha pakhat mah hmuh tur awm lo, very positive Mizo kan nihna, Pathiana lungawina kha min pe tlatin ka hria. Tuna rawn sawi kha a hlimawm lutuk. A lawmawm a chuan tunah hianin zirtirtu i nihna lampang hi tlem an zawt ta ila. Students hi capacity inang lo, ability inang lo an tam ve dawn. Maw, chu chu keimahni a pawh hian a ni ta ni mipui. Chu chu a tlangpuiin chung ho zawng zawng chu engtin nge i handle a, a karin short tempered ang chi te a awm thei em? A nih loh chuan i pedagogy, i zirtir dan kha engtin nge i zirtir maw tih kha a hriat a va chak awm a ni. Chu chu tlemin min lo hrilh thei ang em? A ni aw. Nia. Aizawl Theological College-ah khan kum thum le chanve ka thawk hman a. Chumi hnuah UTC-ah Bangalore kan han kal leh kha a ni a. Chutah chuan nia, BD zirlai leh MTS zirlai te kha kan han zirtir chu ni a. Doctor zirlai te chu class an nei tawh lo va, zirtir kha an nei tawh lo, an paper kha a supervisor khan a lo enpui kha ni tawh a. Tah chuan MTS zirlai leh BD zirlai te hi i sawi ang chiah khan mi inang lo lutuk an ni. Hei Mizo te hi chu kan la inang deuh tlangpui zawk a. Kan lo chawr chhuahna kan background erawh chu a inang lo va. Amaherawhchu khawtlangah kan lo intluk tlangpui a, kan inan lohna lianpui chu ṭawng chungchangah hian theology zirna te chu English a tih a lo nih avang khan, English a chak deuh an awm a, chak lo deuh an awm. Kha kha ni mai a. Tin, ngaihtuahna hmang thiam deuh an awm a. Pathianin a pastor zir tura koh tlat, BD zir tura koh tlat, amaherawhchu ngaihtuahna pawh lo hmang thiam lutuk lo. Aw, academic exercise lo nei ngai lutuk bik lo te pawh khan lo awm ve tho ta a ni. Mizoramah hi chuan a la zia khawpin ka hria a. Khung UTC vel angah te phei chuanin an lo chawr chhuahna khawvel kha a inthlau lutuk a ni. Bangalore khawpui aṭang te, Delhi aṭang te, Calcutta aṭang te, Mumbai aṭang te, Hyderabad aṭang te. Khang vela lo kal background nei ṭha sa khan tan khan chuan har lutuk lo ta a. Amaherawhchu a tam zawk emaw tih tura kha an bishop tena an khawngaih leh rawngbawltu ni tura an duh ve a, an rawn tirh ho a kha thingtlang aṭanga rawn kal, English pawh sawi ve thei ṭawng ṭawng te kha an lo ni ta a. Anmahni na ngaihtuahna ṭha deuh an nei pawh rawn sawi chhuak zo lo te kha an lo awm ve ta a ni. Khang ang zawng zawng kha class khatah khan an han ṭhu khawm ta a. Lehlamah chuanin a harsat chang chu awm ve a ni. Amaherawhchu kei khang ang kha china i han zawhna thinrim chang te awm em tih angah khan thinrim zawngin ka la lo va. A negative zawngin ka la lo va, khang ang kha chu chona ka ngai a kei chuan maw. Khang ang zawng zawng kha kan zirtir tura Pathianin a min rawn chhawp chhuah sak a nia. Ṭha taka helai an awm chhunga an zir theihna tura kan lo fuih thiam, kan lo motivate thiam a kha kan tih tur a ni. Tih kha kei ka ngaihdan a nia. Chuvang chuan anmahni fuih chungin an phak tawk ang zela tih kha ka tum a. Chutah chuan ka tih dan tlangpuiah chuan BD ah ngat phei hian chuan keimahni lecture kan lo pe ta a. Tah chuan PowerPoint presentation hi ka hmang ṭangkai a. Kan sawi zawng zawng kha zirnaah chuan ṭawng un te hman a lo ngai ta a. Ṭawng hrang hrang kha hman a lo ngai ta, English mai bakah pawh. English-ah pawh jargon, i ṭawng har bik kha a lo awm leh ta a ni. Kha kha kan hman a ngai a ni academic-ah chuan. Khang ang zawng zawng kha ka sawi a khan hre vek lo ni pawhin PowerPoint-ah khan a lem nen. Tin, ka sawi laia a pawimawh a kha, tian ka dah zel a ni. Kha kha an duh chuan an lo ziak chhawng thei. An duh chuan tikhan an en anga an thluakah an lo khung thei. A milem nen khan kha kha chu an thu thu. Khatiang anga kan tih khan chuan, zirna harsa ti deuh pawh hian Pathian khawngaiin mark ṭha deuh deuh hi an rawn hmu ve thei niin ka hria a, chung chu. Tin, khami classroom chhung piah lamah khan, pawnah hian zirlaite harsatna tam tak an nei tih hi ka hriatthiampui avangin, khawlai kan han inhmuh pawhin an harsatna min hrilh ngam tur khawp khan keimah hi ka inhawn ngai vein ka hria. Kha kha keimaha ka inpek vena, Pathianin a keimaha dah ve niin ka hria a. Tin, kan ina an lo kal a, an harsatna an rawn sawi ni chuan ka thei ang tawk a lo pui ve kha ka lo tum ve a. Khang ang kha zirtirna kan pek dan leh kan lo kaihhruai dan chu a ni e. A lawmawm khawp mai. Zawhna hi tam tawh lo a. Mahse, kan sawi leh phawt anga a entertaining lo anga, mahse a life giving ang maw. Chuvang chuanin kan la sawi zel ang, pahnih pathum bak ni dawn tawh lo, kan tawp ṭep tawh. I Mizo te hi, sir, kan sakhuana ah kan hmabak hi engtin nge a awm chho zel i rin, tun kan dinhmun, past lo ni ta te leh tun kan present dinhmun leh ah hianin hei kan future hi engtin nge a awm zel i rin, nangma rin dan a nih chu, personal opinion, perspective. Mizo te, Mizo te, Kristian te, kan hmalam hun. Nia, kha kha a pawimawh khawp mai a. Vawi khat chu seminar kan neihna ah hian Roman Catholic Father mithiam zet hianin min chibai a, keini Mizo te min hmuh khan. Ti hian a sawi a, min chibai pah khan, India rama Kristianna hi North East-a Kristian te dinhmun ah khian a innghat a ni, a ti a. Chu chuanin kan rilru kha a khawih khawp mai a. A sawi chhunzawmna ah chuan India rama Kristianna tinung tur hian India hmarchhaka Kristian te khi an pawimawh a ni, a ti a. India hmarchhaka Kristian kan tih chuan keini Mizo Kristian te a bikin, Mizo Kristian te leh Naga Kristian te khi kan ni ang a. Hemi pahnih bikah pawh Mizo Kristian te chu a ti tak zawk kan lo ni leh ta a. Chuvang chuan India ram state dang aṭang pawha Mizo Kristian te min hmuh dan hi chu a lo sang hle a. Tuna keini Mizo te Kristian te hi, keini Mizo Kristian te hi India ram kohhran future anga min lo hmu ni. Chu chu keimahni kan inhmuh dan pawh ni ta sela a ṭha ang a. Keimahni leh keimahni hi chu nia, kan han inthlir a, kan tlin lohna lam te kan thlir a, hmabak kan nei thui lo ang te kan han ti a. Amaherawhchu India rama kan Kristian pui te leh tlema a lo hawi zau deuh leh a professor chin vel te chuan keimahni hian beiseina lian pui an lo nei ni tih kha han sawi hmasa ta ila ṭha awm e. Chu chuan kan Kristianna dinhmun kha engemaw chen chu a sawi ah kan ngai a. Chuan khulaia United Theological College, UTC-a kan professor pui, Reverend Doctor V V Thomas-a chuan vawikhat seminar kan neih ṭumin heti hian a sawi leh bawk a. India rama kohhran tam zawk hi tunah hian ram pawn aṭanga ṭanpuina sum an dawn, foreign contribution hmanga nung an lo ni ta a ni. Chu chu Modi-a sorkar hnuaiah hian enge awm zel dan tur kan hre lo va. Khang ṭanpuina te kha a lo luh dan hi an kenkawh dan hi an duh tui tual tual a ni. Chuvangin ram pawn aṭanga sum an hmuh tam tak hi India ram kohhran ten an hmu lo tawh a ni. Chutah chuan Pu V V Thomas-an a sawi a chu, India kohhran te zingah hian ram pawn aṭanga ṭanpuina lo thleng ṭhin a hi tunah hian vawi leh khatah tawp thut ta se, Kerala-a kohhran pahnih khat leh North East-a kohhran te chauh khi an ding khaw chhuak ang, an ding chhuak ang, a ti a ni. Chu chuan ngaihtuahna kha a ti thui khawpin ka hria a. A bula hnam dang Kristian awm ve te pawh khan amah kha an en he haw a, em em a khan ti ve deuhin ka hria a. Amaherawhchu Pu V V Thomas-a kha chu a ṭangkawh hle a. Chu chuan kan ram dinhmun, kan ram Kristian dinhmun kha a sawi fiahin ka hria a. Tin, kan hmalam hun tura pawh hmabak eng tak kan nei a ni tih kha khan a ti chiangin ka hria a. A chhan chu keini chu khawilai khawthlang ram a ni emaw, America aṭang a ni emaw, khang aṭanga ṭanpuina pawisa min pek aṭanga nung kan ni lo va. Keimahni leh keimahni kan thawh chhuah, khami kohhrana kan va theh luh leh aṭanga, keimahni thawh chhuah aṭanga kohhran hi kal kan ni vangin, intungnung kan ni vangin, khami zawng khan chuan economic tak pawhin ti ang aw. Pathian zara hmabak eng tak kan nei a ni. Chungte chu kan sawi hmasa duh a. Mizo Kristian te kan hmalam zel kan han thlir chuan, historian kan nihna aṭangin han sawi ta ila, tlem a hmalam thil te pawh han sawi ta ila. Mizo Kristian te hi engvang Kristian nge kan nih kan tih chuan, a hmasa berah chuan harhna hmanga Pathianin a Kristian ni tura koh chhuah te kan lo ni ta a ni. Tah chuan harhna vangin kan nu leh pa te, kan pi leh pu te, a tam ber chu kan pi leh pu te an ni tawh zawk ang a. Pathiana an inhmu chhuak a, Kristian an lo ni chum chum a. Chuan an fa te, kan nu leh pa te rual te pawh an lo ni chho vang a. Tikhan Pathiana inhmuh chhuahna an lo nei a, Pathian an thlanna kha Kristian an nihna kha mahni duhthlanna a ni ta a ni. Kan pi leh pu te ho chu Kristian an nih dan kha, kei chu Kristian ka ni duh an tia, Kristiana hming an rawn pe a ni maw. Chu chu duhthlanna aṭanga revival based Christian an ni ta a ni. Duhthlanna aṭanga harhna lo thleng a, harhna vangin, revival avangin Kristian nih an lo duh ta a. Tichuan Kristian lo ni ta a ni. Keini erawh chu tun generation erawh chu kan lo ni ve ta lo a ni. Keini chu Kristian nih hi ka duh e, ka hming ka rawn pe e, kan ti lo. Kan pi leh pu te, kan nu leh pa te Kristian an nih sa tawh vang khan, keini chu a hming mai pawn kan duh chuan Kristian kan ni thei, a hming mai pawh kan ni thei. Duh chuan inhmang tak pawh kan ni thei. Chu chu kan danglamna tlema kan history kan en chuan, kan pi leh pu te nen chuan kan danglam. Anni Kristianna chu mahni duhthua mahni hming pe a Kristian. Keini erawh chu nu leh pa te Kristian an nih avanga tuna Kristian ni chhunzawm hi kan ni. Chulai chu kan inan lohna an ta ni. Chuan khami mahni duhthlanna ngata Kristian ni a te kha chu an tu leh fa te ah pawh khan Kristianna kha a lo nghet chho a ni. Pathian zar ti hian kohhran kha a lo ṭhang chho zel a ni. Khami kan pi leh pu te aṭanga Kristianna lo kal chho kha chu kan Kristianna ah kha a quality pawh kha a ṭha a ni. Aw, kan nghet a ni. Maw chu tuna mi tak te hi nia, min rawn zawhna kha pawimawh khawp mai a. Enge tuna mi te ve thung a hi? Kha mi te thlah a kha enge ni hmabak eng tak kan nei em? Nge kan hmabak hi thim tih lai a kha a pawimawh khawpin ka hria a. Khatiang ang kan nih avang khan mahni duhthlanna a Kristian rawn ni te kha an hun kha liam zel a ni. Kha mi te generation ang kha chu liam zel a. Keimahni ah hian leh kan fa te tawh ah chuan Kristian nihna kha Pathian nena inpawlna nung tak nei ai khan ngaia neihna kha kan nei ang ti kha a hlawm. Chu chu kan invenna tur a ni ang a. Chumi chu kan inven thei a, kohhran ina program a siam thiam a, a inher rem thiam a, hemi a generational change ang zela a insiam rem thei a nih chuan future eng tak hi Pathian khawngaiin hmabak eng tak hi kan nei thei a ni. Amaherawhchu kha ngaia neihna, ka nu leh pa Kristian nia, keimah pawh Kristian ka ni ve mai ni tih kha mi te chhuanah khan Kristianna kha kan her rem thiam a, kha mi te tana ṭha bera kha kohhran hian kan chhawp fuh chuan kan ti fuh ang. Kan chhawp fuh loh a nih erawh chuan kha kha thil pawi tak a ni thei ang a. Tuna Presbyterian kohhran pawh ni ang a, BCM ah pawh ni ang a, kohhran dangah pawh ni ang a. Tuna dan leh inkaihhruaina kan neih tam tak hi a tam zawk mai erawh chu hmanlai Kristianna khami background aṭanga siam kha ni ta ni. Tuna Kristianna hemi mila kohhran inkaihhruaina te kan siam thiam a pawimawh dawnin ka hria. Future eng tak kan neih theihna tur chuan. Chu chu, hei, tunlaiah mahni mimal nun ngaih pawimawhna a ka nun alawm in lo inrawlh a ngai lo. Individualism a kha a nasat tawhna karah khan, kohhran te engtin nge nung taka kan la inkhawm ho ang te kan chet chhuah ang tih lai kha a pawimawh dawn avangin, Mizo Kristian ten kan ngaihtuahna kan sen chu a ngaiin ka hria a. Tin, hei tuna kan ramina kan tawh mek leh kan hmuh mek a chu hetah kohhrana lianpuiin kan lo awm ta a. A sirah Mizoram kan sawi dan takin ministry rawngbawlna a lo awm hrang ta a ni. Khami a kha tunah hian chuan a in ep angin a kal lek lek em aw tih thei ni ta a ni. Hei pawi a. Helaiah kohhran rawngbawlna kan mamawh si a. Ministry rawngbawlna kha lehlama kohhranin a thlen phak loh te. Helai ministry rawngbawlna ah khan an lo tui ve leh em em thei si a maw. Kohhran hruaitu tena leh ṭhalai leh hmeichhe hruaitu tena an va khai chhuah thei lo a kha. Lehlamah chuan ministry lam aṭang khan an lo khai chhuak ve leh nawlh nawlh bawk a, Pathian khawngaihin. Khatiang ang kha a nih avang khan tuna hemi kal zela hi in ep lovin ṭang dun thiam ila. Tichuan Mizo Kristian, Mizo kohhran nung tak hmabak eng tak nei hi kan la siam theiin kan ring a. Tin, khami kal zel, chumi lo lehah chuan tuna kohhran tena hmabak eng tak kan nei leh theihna turah chuan, ṭhalai, tuna ṭhalai te nakin lawka kohhran hruaitu tur an lo ni a. Ṭhalai te aw kan ngaihthlak thiam. Ṭhalai te voice kan ngaih pawimawh thiam a ngai dawnin ka ring a. Tin, hei, Mizo te chu kan society-ah mipa lalna kan lo ni a, patriarchal society kan lo ni a. Mipa aw ringawt khan kohhran hi kan lo kaihruai rei tawh a ni. Khalaiah khan nu ho aw te, hmeichhe ho aw te kha kan ngaihchan thiam. Tunlai khawvelah chuan a ngai ve tawhin ka ring a. Khang ang chi ṭhalai te voice te, nu ho te na aw an rawn chhuah ve duhna te kan ngai pawimawh thiam lo a nih chuan, kan Mizo Kristian te hmabaka kha a eng lutuk lo ve thei a ni. Tih laia kha kan sawi duh a. Tin, heng kohhrana pawha hmeichhia te kan inhmantir danah te thleng pawhin tuna thutlukna kan siam fuh leh fuh loh hian chuan kan kohhran hmalam hun chu thui tak a hril in ka ring. A van lawmawm. Chu chu i chhana ṭanga thil ka rilrua rawn lut ta chu, as a pastor ka zah em em che a, ka respect a, with due respect. Mahse, chumi a nih rual chuanin nikum vel khanin ka hria PCI Assembly heta awm kha. Chaltlang. Aw, khatah khan hmeichhe ordination, pastoral ordination chungchang te pawh khan sawiin ka hria. Kha kha nangma personal opinion in, as a Presbyterian pastor i nihna khan, i duh chuan just yes or no pawhin i chhang thei a, i duh leh tlem pawh i sawi thei ta. Kha kha objection i nei em? Nge pawi i ti lo? Being a theologian and being a pastor, both. I ngaihdan kha, eng nge awm ve hrim hrim kha hriat chak a va awm ve. Ringtu ka nihna keimah chuan objection ka nei lo. Keima mimalah chuan. Nia, khalai kha a pawimawh khawp mai a. Nia, Presbyterian Church of India Assembly pawh khan kha kha a ngai pawimawh a. Synod hrang hrang te an rawn leh mek a ni a, tunah hian maw. Eng nge ni, Synod hrang hrang te rawnna ṭanga thu lo chhuak tur erawh kha chu hriatthiam a har a. North East India pawh, India ram pum pawh hi kan ni a. Mipa lalna kan lo nih avang hianin, mipa thutlukna, mipa thlirna aṭang vek hian a ni lo thei lo ta ṭhin a. Chu chu Pathian khawngaihin a ṭha zawngin a rawn inher rem tur a ngai la, lehlamah chuan khatiang anga assembly ina ngaihtuahna an seng ringawt pawh kha hmasawnna thui tak chu ni tawh lo awm. Tun hma an lo sen duh lohna maw ti mai ang, sen ṭul lo a an hriatna khan. Lehlamah chuan kawng kha a insat ko ve ruak tawh a ni. Thui taka chu. Mizoram chhung tak hi chu ka thlir thiam lo. Keimah mimal ngaihdanah chuan te ka hmuh leh ka hriat chinah chuan heng India ram hmun hrang hrangah kan Mizo hmeichhia te, theologian te, BD, MTh, DTh ni tawh, zir zo tawh, rawngbawlin an awm ve ni. Heng Bible Society of India-ah te, leh rawngbawlna hrang hrangah khan kan Mizo hmeichhia te kan nei a ni. Khangina an harsatna an tawh, an harsatna tak tak a kha chu ka zu hmuhpui vein ka hria a. Ordination an neih lo vanga an genuine problem a kha chu ka zu hmuhpuiin ka hria a. Kan rawngbawlpui pakhat chu tunah hian India ramah rawngbawlin a awm a. Tah chuan thui tak a thleng tawh a ni. Amaherawhchu kha a rawngbawlna organization khan India ram kohhran hrang hrangah an tir chhuak a. Church of North India te, Church of South India te, leh khami kohhrana in affiliate ve lo kohhran dangah pawh a va tir chhuak ta a ni. Tah chuan an nina an rawngbawlpui hmeichhe dangte chu ordination nei an lo nia, reverend te an lo nia. Kha mite kha chu an pulpit-ah khan, an va kalna pulpit-ah khan, reverend an nih vang khan, ordination an nih vang khan, an lawn mai ni. Amaherawhchu chu kan rawngbawlpui pakhat ka hriat chian chu, reverend a nih ve miau lo vang khan, kohhran tam takin a nihna, a organization a nihna chu pawm mah se, ordination nei lo a nih vang khan, thuhriltute an dintirna ṭhin pulpit-ah khan an dintir phal lo a ni. Rilru nat taka a rawngbawlna aṭanga rawn haw chang kha a nei a ni. Khang vel zawng zawng ka han thlir khan chuan, helaiah Mizoram chhungah pastor-in kan lo hmang ang nge hmang lo ang tih kha chu ka sawi loh tura ngai hrih ta ila. Hemi ram pawna rawngbawlna atan te leh Mizoram chhung angah te pawh bial enkawl tur ni lem lo angah te hi chuan rawngbawlna an chelhna atan leh rawngbawlna an chelh mek a, anmahni puitu atan hian chuan ordination hi chu an mamawh ngawih ngawih a. Eng hi nge kan pek phal lohna chhan tih hi kei chu ka zawhna a ni. Ni e, chu pastor ni angin comment lo mah la, personal opinion kha mi zawng zawng khan a nei thei vek ta. Mi harsatna hriat lo kha chuanin duh duh kha lo sawi ve thei. Mahse harsatna hriat tawh meuh kha chuanin i ngaihdan kha danga eng pawh chu ni se sympathy, empathy te kha aṭangin thil i lo thlir kha hmuh theiin a awm a, a za awm a, chuan a lawmawm ka ti a. I zawhna pakhatah han kal leh ta ila, i kan sakhuana, kan Kristian nihna ah hianin thil pakhat thlak danglam thei tur ni ta la nangmah khanin. Chu chu i eng nge ni ang? A va har ve. Pakhat maw? Thil pakhat chauh ni ta se, i ngaih pawimawh ber te pawh a ni mai thei ang chu. Nia, ngaih pawimawh ber te pawh a ni thei ang a, amaherawhchu khatia nia rilrua rawn lut nghal ang te pawh kha a lo ni ta ang a. Mizo chu kan Kristianna hi kan khawtlang hrim hrimah hian huho nun kha ni ta ni. Kha kan ṭhatpui em em a ni, kan ṭhatpuina hi sawisen loh a awm a ni, tam tak a awm a. Khalai kha a lo ni a, nichina kan sawi tawh ang khan kan Kristianna pawh hi inhlan chhawn a ni. Pi leh pu, nu leh pa aṭanga inhlan chhawn Kristianna a lo ni ta a ni. Ti dual dual, inhlan chhawng Kristian ti dual dual kan lo ni ta. Chu laiah tak chuan keimahni nihna kha inhre fiah ta ila. Phawt mai ina maw? Eng nge thlak tur tih sawi hma khan. Chu lai chuan kan nihna chu mi tena an pawm ang pawm ṭhin. A ṭha ka ti emaw ti lo emaw. Kha kha kan lo ni ta ni, Mizo a nawlpuia, Mizo Kristian te. Khami ah tak khan thlak tur nia ka ngaihah chuan, hei, mi ten engtin nge an ngai ang tih kha Mizo Kristian te rilru awm a ni. Kha kha thlak a ngai ka ni. Mi ten engtin nge keimah hi min hmu ang tih kha? Aw, a ni tho a. Aw, mi ten engtin min hmu ang tih kha ni tho tho rualin, ka thil tih duh turah khan, thil ṭha nia ka hriat pawh, Pathianin a ti tura min ti ngei nia ka hriatah pawh, mi ten hei hi ti ta ila, mi ten min nui ang maw? Mi ten a dik an ti lo ang tih laia kha, kohhrana ka rawngbawlpui ten a dik an ti lo ang tih avang khan kan ti ngam lo ṭhin a ni. Chuvang chuan khalai khan mi ten engtin nge min ngai ang tih aia Isuan engtin nge min ngai ang kan tih thei a ngai. Chu chu kan ti thei lo fo ṭhin a, mi ah khan kan innghat a. Chu chu thlak thei la. Mite thlirna ringawt a mahni intibuai lovin kan tih tur ngei ngei pawh tih theih loh pha kan awmna lai hi paih ila. Isuan engtin nge min hmu ang tihah khan keimahni ah hian thlamuanna nei thei ila. Chu chu ka Nia, a ṭha khawp mai chu chu, mi min en ai mahin rilrua Pathienin a rawn thawh dan a thawk chhuak thei tura in ready, prepare kha maw. Aw, a lawmawm khawp mai chuan a tawpna te pawh kan hnaih tial tial tawh ang a. Nichin khan publications chungchang kha kan sawi a. Kha kha a ni avang chuanin tunah hian future publications, hei, i work on maw, i ti mek te a awm em tih te kha min han hrilh la. Chumi bakah chuanin hei, theologian pakhat hming nei, mi hriat as a theologian maw, lehkhabu te lo ziak tawh te i ni a. Nangma duhtuina, hei, i duhtuina tih la specific area of interest ang zawng te khanin tuina lam. Aw, tuina lam kha enge i neih, i kalpui deuh ber maw tih kha specific deuh khanin mi han hrilh thei la a lawmawm dawn e. Awle. Hmachhawp tih khan maw. Tunah hian lehkhabu buaipui mek ka nei a. Chu chu a hmingah Politics of Faith tih kha han ti ve chhin a. Amaherawhchu Pathian thu thu ni anga thupui pawh la thlak theih a ni ang a. Chuta ka ziah chu hemi Mizorama harhna, revival kan neih te hi, literature kan lo neih tawhah hian, ziaka chhinchhiahna kan lo neih tawhah hian, harhna kan neih te hi kohhran tibuaitu, harsatna rawn thlentu anga ziah a tam em em mai a ni. A chhan chu kha kha missionary te thlirna aṭanga ziah a lo nih ṭhin vang kha a ni ta maw. Chulai chuan keina ka han chhui bik leh ka chhui mek a chu, hetah a sang aṭanga an rawn thlirna ni lovin, hma kan sawi ang bawk khan, mihlim te, daikil kara mi te, tuikhur venga mi ho tena harhna kaltlanga kohhran an siam ṭhatna laia kha, kha laia kha ka buaipui a. Chu chu a thupuiah pawh Politics of Faith ka han tihna chhana kha a ni ta a. Kohhran mipui, hetah kohhran mipui mimir, mi hnuaihnung zawk kan tih te hianin, kohhran hruaitute leh missionary tena min tih dan ang zawng zawng hi an lo pawm bik vak vek miah lo tih kha harhna lo thleng hian lo hriat ṭhin ta a ni. Chhan chu harhna an lo thleng chiah chu kohhran a nihna nei lo nu ho te an rawn phu nghal suau suau mai a. Ka hun a inhawng e. Maw, engmah sawi ve ngam ngai lo khan, ṭawngṭai thupui a rawn thaw a, a tawp a khar a. Aw, hlim deuhin rawn lam a, lam tual a. A laimu kha, nihna kha an rawn chuh ve ni. Khalai, khatiang ang an han tih khan, thui tak hi kohhran, kha kha missionary te thlirna aṭang chuan, a status quo kha a tibuai a ni. Kohhran nih phung pangngai mek a kha tibuai a ni. Mahse, anni aṭang chuan khalai politics a kha awm ve ni maw. Kohhran a nihna a sawi mawi lo ni lo vang a. Khami a kha, khami mi harsa te te te, voice nei lo tena voice an rawn neih ve na, revival. Chumi ina kohhran a siam ṭhat zia leh, mingo te, missionary te thuhnuaia kohhran lo awm ṭhin. Mizona kawnga kohhran a siam ṭhat dana kha, khalaia kha, kohhran pawh a lo tih Mizo tial tial, an lo tih Mizo tial tial. Mihlim ho tena kohhran an lo tih Mizo tial tialna laia kha, chulai chu ka rawn chhui a ni a. Aw, chulai chu, chu chu pakhat a ni ta a. A pakhatna dang lehah chuan, khami Mizoram, the Ancient Homeland of Mizo tih kha, Mizo ṭawngin Pathian rem a tih chuan tihchhuah ka duh a, engemaw chen chu ka ziak tawh a. Chu chu khami lehkhabu pahnih a kha, tuna ka project neih mek chu ni a, chu chu hmachhawp min zawhna khan a ni a. I tuina, i tihna laiah khan, tuina ah chuan nia, a hma chuan ka sawi ang khan, hemi zirna ṭawnga an sawi etic notion an tih, outsider's perspective, pawn lam aṭanga thlirna a kha, keimah pawhin ka lo hman fo ṭhin a ni. Amaherawhchu tunah chuan khami letling chiah emic notion an han tih ang chi, insider's perspective. A ram mi tena an thlirna maw, kohhrana pawh kohhran neitu tena kan thlirna, Mizo nu ina Mizo Kristianna a thlirna, Mizo pa ina a thlirna, midang ina min ziahsak ni lo, keimahni ina kan thlirna. Khami lama kha ka tui a keimah hian chuan. Chu chu indigenous perspective tih te pawhin a sawi thei ang a. Khalai karah khan hemi a nationalist perspective hi keimah hian chuanin a tla na khawp mai a lehzualin a. Chung vel chu nia khami china kan han sawi Mizoram, the ancient homeland of Mizo tia pawh khan indigenous perspective aṭanga nationalist deuha ka ziah a ni ta a. Chu chu hemi Hindu wave kal zel, kal mek, na taka India ram kal mek Hindutva ka dona a ni. Hindutva resist-na lehkhabu a ni. A chhan chu kan sawi zau lawk ang aw. Hindu ten enge an chhuah? India rama Hindu ni lo zawng Kristian te, Muslim te chu India ram aṭang an chhuak vek tur ni an ti ta a ni. Chu lai tak chuan keini chu hman aṭanga min lo hmuh angin Mizo te hi chu India ram hi mikhual kan ni. Chu chu Mizo te hian pawn lam mi tena min lo ziahsak, min awptu te leh kan missionary ten min lo ziahsak chanchin kha kan lo rin rei tawh avangin mikhual ni anga kan inngai ve ni Mizoramah hian maw. Kum 200 vel lek awm chauh lo mah kan inngai, mikhual ni kan inngai ta ni. Khami ngaihdan kan nei kha kan insawh ngheh tlat a, kan ni kan tih zel a, kan ziah zel chuan hemi Hindutva movement lo kal zel hian nangni chu mikhual in ni an ti ang a, in lo chhuahna ni a in sawi China chuan chho ro le min ti dawn ta ni. China ho khan min lo pawm dawn lo reng reng. An thlah te bawk an ni lo. Tin, kan chawr chhuahna pawh ni lo. Kan lo awm ve tawh chu ni mai thei. Mahse khi khi kan origin a ni lo a ni. Chu lai chuan khami Hindu wave lo kal zel, Hindu ni lo zawng chuan India ram an chhuahsan tur ni tih kha kan lo do let ve theih nan chuan, kan lo resist ve theih nan chuan, he ram hi kum 200 lek vel chauh kan la luah ni lovin, he ram hi hman aṭanga, hma khawsang aṭanga kan khawpui ni tih a kha. Lehkhabuah chuan a tam lo. Amaherawhchu kan thawnthu hlui aṭang te, kan hla aṭang te, folk tales, folk song khang ho zawng zawng aṭanga han tih khan, keimahni a ram mite thlirna aṭanga han thlir khan, helai hian hman aṭang kan lo awm tawh ni lo, a lo ni tih kha a chiang a ni. Hei hi hman aṭang kan lo buaipui tawh a ni a. Chu chu hemi vangchhia ah AD 600 velah khan Mizo civilization ropui tak a lo awm tawh a ni tih vangchhia ah exploration lo awm, excavation lo awm aṭanga proof-na lo awm leh zel phei hi chuan min ti hlim em em mai ni. Hemi an rawn vangchhia lo lar hma daih aṭanga he thil hi chu lo buaipui tawh ka ni ta maw. Chung zawng zawng a chu, khalai kha ka tuina lama kha min zawt ta bawk a. Aw, an sawi kual deuh duh a nih chu. Ni e, tuna i sawi ang khanin kei pawn kan mamawh viau chuan ka ngai a ni. History-ah hian ka tui lo a ni lo a, kei chu school life aṭangin essay writing ang deuh ka ngaih vang khan history kha ka lo zir ta lo a ni. Mahse tuna nangma aṭanga hei han ngaithlak kha chu a nuam ka ti a, ka bengvar sawtin ka inngai kei pawh kha. Hei zir ṭhat leh thei ila chu history-ah hianin ka luh leh hmel ka ti. A chhan chu bakah politics of faith te i rawn sawi ta, very much nationalism te i rawn sawi ta. Han sawi kai zuai ila, nikum vel engtik kumah nge mawni, kan unaute Manipur-a an buai lai khanin illegal immigrants tih tein a hming te khan ko a ni maw. Chung thilah te pawh chuan aw, hman ṭangkai thei tur chu a tam khawpin ka hria. A base point maw, kan root kha a lawmawm khawp a, chu chu ka sawi thui lo ang a, zawh pawh ka zawt leh tawh lo ang a, a hre duh ho khanin china book kha future publication a ni dawn a. A publish sa te kha Amazon-ah pawh hmuh theihin a awm a ni. A thar 2024-25 publications te kha Amazon-ah pawh lei thei a, personally pawh in duh a nih chuan amah hi contact thei ang a, a dil thei ang tiraw sa. Chuanin a tawpna atan he ka channel-a ṭang lo entute leh i thusawi lo ngaithlatute, viewers te hi eng nge thil chah duh i nei a awm takin mi han sawi sak la, a lawmawm khawp ang. Awle, a lawmawm e. Nia, a hmasa berah chuan tunah hianin mimal nunah emaw, chhungkaw nunah emaw, Harsatna nei te bawk an lo awm ang a. Pathian hi hlat taka awm angah te bawk an lo inngai ang a. Tin, hmachhawp kan lo neih mek te pawh a lo hlawhchham te pawh a lo ni mai thei a. Khang zawng zawngah hian khan Pathian hi a nung a. Mizo Kristian te pawh Pathianin min lo kaihhruai tawhna pawh Pathian hi a nung a. Pathian hi a thi lo va. Chuvangin a nun avangin tuna hlawhchhamna kan lo nei mek a nih pawhin, Pathian hian keimahni ah ruahmanna tum fel tak, purpose fel tak a nei a ni tih kha kan sawi duh a. Keimahni duh dan anga thil a kal lo nih pawhin Pathian chuan kha ai ropui zawk nangmah khan hnathawh a duh vangin, tuna i ruahmanna mek kha a chawlh tir det che pawh a ni thei. Khang lai velah khan tuna hian mahni nun an lo insual kan awm takin khalai kha kan sawi lang hmasa phawt duh a. Chu chu lo ni ta sela, a dawt lehah chuan, Mizo Kristian te hi Pathianin danglam takin min siam tih laia hi han sawi uar a tulin ka hria a. Kristian kan lo nihna hi nichina history kan han sawi ang khan Pathianin min lo buatsaih ta a, tichuan a chanchin chiang taka kan hriat theih nan missionary te, mingo ho min rawn pe ta a. Chumi hnuah annin min rawn hrilh a, Pathian kan lo hmu ta a. Kan Mizo ho khan, kan pi leh pu te khan Pathian an lo au nasa em em a. Ruamah te, lui kamah te, tlangah te, an ṭawngṭai a, kar kar te, thla thla te an ṭawngṭai ti khan piantharna te an hmu a. Ti khan an unau te, an chhung te, ṭhenawm khawveng hrilh an chak a. Fangrual han tih te, khang ho kha an kal a, ti khan an zin a. Khaw khatah te, a chang chuan rei vak lo te, a chang chuan rei deuh te an va cham a, an hna te an thawhpui a, ti khan Pathian thu an sawipui, zanah te an zaikhawm a. Khatia Kristianna kha lo darh zel a lo ni ta a. Chutah chuan missionary din kohhran, tuna kohhran lian ho hi missionary din kohhran kan lo ni miau avangin, hemi kan inrelbawlnaah te leh kohhran kan din dan angah te, biakin kan sak dan thleng pawh khan an lo kalna khawthlang kohhran tih anga tih kha kan ngah ta a ni. Kan incheina thleng pawhin maw. Tunah pawh, zaninah hian pulpit-ah lo ding dawn ta ila, Mizo Kristian tena inhmeh kan tih ber chu coat suit nen emaw, blazer nen emaw, kameez leh necktie nalh tak. Kha kha khawthlang pa in a nalh a tih, khawthlang pa dress dik tak kha a ni ta a ni. Khalai khan Mizo pa dress kha awm lo reng reng a ni. Khatiang anga mingo missionary tena min din kohhran kan nih miau avang khan kha kan lo kal thui lutuk a ni. Amaw chu a tira ka sawi a kha, Mizo Kristian te Pathianin danglam takin min siam kan tih laia kha. Khang ang zawng zawng kha thui tak khawthlang ho thil tih, Western ho tih dan tam tak lamah ila. Kohhran dang, India rama kohhran dang zawng zawng ai hian Mizo te hi keimahni Mizona hian kan chiang deuh berin ka hria. Thungin a. Indigenized church kan nihna tam tak a awm a, chhan chu khuang kan la lut a, kan zaia solfa hla leh khawthlang hla ai chuan hlim hla te, lengkhawm hla te, Mizo thluk, Reverend Doctor Vanlalchhuanawma'n Zorem zai a tih. Khami kha kan tuipui zel ta a ni. Chuvang chuan Pathian hian danglam takin min siam a ni. Khang ang kha kan chhehvel leh India ram hmun hrang hranga Kristian tam tak tena, tam zawk tena an neih loh. Kan nei a ni. Aw. Chuan incheina te pawh han sawi ta ila, tunah te chuan, hei kan hmeichhe ho ngat phei chu Pathian nia te leh a bikin Christmas leh Easter Sunday te lo thleng anga, hnam thuam hian rawn thuam nasa tawh em em mai ni. Chutah chuan mipa ho khan kan lo la tluk lo zawk ta. Khang angah te khan kan Kristianna te pawh hi kan Mizo, kan Kristianna in Mizona kha kan la lut nasa em em tawh a ni. La lut nasa ber pawl kan lo ni tawh a ni. Chuvangin kan danglam a ni. Chutah chuan ka sawi duh chu Mizo Kristian te hi inchhuang tur kan ni, Pathian khawngaihna in. Kan kohhran hi a ṭha a ni tih kha ka sawi duh a ni. Mizo te kan kohhran hi a ṭha a ni. Hetah hian rinawm takin, phur takin i awm ang u. Hmabak nei lo kan ni hleinem. Hei chhungkua theuh pawhin en ila, hmabak nei vek kan ni. Khatiang chiah khan kohhran te pawh, Mizorama kohhran ho te pawh hi hmabak nei chu kan ni a. Amaherawhchu Pathianin min siam dan hi tun kan thlen chinah hi chuan a ṭha em em a ni. A ṭha lam zawng inchhuang tur kan ni tih kha Pathian khawngaihna in kan sawi duh a ni. A dawt leh chuan, leh a tawpna chuan, social media-ah hian kan chhia, hurna in min ei nasa tawh, min tichhia tih kan hmu a ni. A tak takah chuan hei hi a reality a ni pha lo. Hurna ina a tihbuai kan han tih ang chi te, WhatsApp, FB, Instagram leh social media platform hrang hrang hmanga hetiang anga lo inkawm ṭhin te an awm tih hi phat theih a ni lo. Amaherawhchu hetah hian mi zawng zawng an inrawlh lo tih hi ka sawi duh a. Nizana Mizorama police lal tak te nen chaw kan ei khawm a, zanriah kan kil a. Chuta a sawi chu heng ang zawng zawngah hian kan han chhui, kan han chhui a. Kan kohhran mite, kohhrana lo inkhawm ṭhin mi ṭha pangngai tak tak ang hi chu an lo awm mang lo a ni. Kohhran rawn thleng pha lo vek hi lo maw le an lo nih, a ti a. Chu chuanin kan nihna kha thui tak kha rawn tarlangin ka hria a. Kohhran lo hlut zia kha maw, kohhran ina min humhimna kha a lo thuk zia kha. Khang zingah khan kohhran member an tel lo tih kha a ni lo. An lo awm ve zauh mai thei. Mahse an tlem lutuk. Khang ti ṭhin ho kha chu kohhran rawn thleng pha lo ho kha an ni ta ina. Khalai kha maw. Chuvangin hetiang anga social media-a chak awm, sual ve chak awm tak anga lo lang mi pawh an ni fur tawh han tih tura kha a ni lo. Heng ang news-ah hian i buai lo ang u tih kha sawi duh ni. Chuan chumi ina a rawn ken tel leh taka chu heng kohhrana rawn lang ve lo, rawn tel ve pha lo khatianga lo inhmang ho a kha. Khang ho chhanchhuah hna erawh kha chu, khang ho sengkhawm erawh kha chu Mizo Kristian kan nihna kan tih tur a ni. Pathian ang chhunga kan seng luh ve ngei theihna turin ṭan erawh kan lak ngai a ni. Awle sir, i hun hlu tak min pe a, min kawm a, kan lawm em em a ni. Ka lawm e, kei pawh ka lawm lutuk e.